Ya, tabi peninga. Selamat kitai betemu baru. Selamat ninga ke cherita, selamat beperindang ba Dian Linang Channel ke lemai tu. Nyadi endang baka selama peninga, aku datai deka merindang kita. Ka becherita ke kita ngena cherita ke agi bisi dekenatai ke aku ba channel tu baka ke diatu. Nyadi penatai aku ke lemai tu ka nampung ke kita cherita banda ba tusun ke 17. Nyadi tusun ke 16 nyin kemari kitai sama bela ninga cherita banda deleka ke aku naka banda bala sida banda. Iya ke budah baum deka ngayau ngagai menua munsuh ke endang sigi selalu bebuti enggau sida rumah Selan, sida rumah Geraji dia. Kenu ku cherita enda nyadi laban munsuh nyau nganjung diri nyau ngenataika diri ngagai sida sida iya kia. Nyadi langgur sida tu tadi amat enda nyadi. Tang pala mayuh bulih sida iya. Mujur sida tu enti bekenya. Nyadi taja pia kayau sida ditangguh ke diketu ke dulu nganti maya ke bukai laban ke engka pala ke ulih sida nya tadi enggai enda disambut enggai enda ditaku dulu. Pia deh ko aum sida dia. Nya nya kebuah sida enda nyadi ngayau laban agi kesatu burung nya. Baka burung ke enda ngasuh kitai mindah meh nya. Utai ke ulih kitai udah chukup meh nya dia. Pia ko. Nya kebuah sida tu enda kin neh. Betul. Enti sida kin ka tusah sida iya. Laban burung nya udah madah enda entu manah pama kitai ka mindah tau bisi utai ngachau utai nanggul ne. Pia ko kita. Ya burung tu siti ari burung tu ke nagang sida ke mindah kin. Ti sida mindah kin enda meh kitai nemu. Kada sida ngadang deh besatup ngura ba rantau jalai. Nya siti utai ke dikenangi ke. Nya meh ngemai sida tu enda nyadi kin tadi kenu ku cherita. Nyadi maya nya bala sida banda bala sida ari tuai rumah Selan sama mulai kediri. Mulai kediri ngagai menua sida iya kenu ku cherita. Laban bela ngemai utai ke udah ulih diri empu, mayuh ga utai ke ulih sida dia. Nyadi pia mega orang ke ari tuai rumah Sirai entarik bala sida banda pulai naban kepala ulih sida iya. Enda lebu sida tu. Udah nyamai enda bejalai jauh tang pala bulih. Nya nama deh chukup gaga. Nyadi Enti baka sida tu bisi bai ke tawak ngerumung kada enda betabuh sida tu ba rantau jalai mulai kediri deh. Tang nya meh nadai bebai ke utai nya kena sida mantup ke ati sida endang main asal kitai Iban nya selalu dibantai ke sida. Iya ke nemu melanai melanai ke nemu nimang nimang iya ke nemu pantun pantun mulai kediri nadai utai ke nangi ke agi. Nya kenu ku cherita nya. Nyadi, datai sida ba rumah sida iya empu, nya meh bini anak sida iya enggau orang ke tinggal di rumah nyambut utai ke ulih sida iya endang chukup gaga. Nadai sida tu nemu orang tu kena nyadi ngalahka menua munsuh ke jauh tadeka tuju sida deh. Tang enda lama aja peda nya udah datai. Nya, kati ku ka lama deh. Munsuh ke nganjung diri, nganjung diri meh baka nya. Nyadi kenu ku cherita, datai sida ba rumah sida iya empu, orang rumah Sirai pia mega orang rumah Selan, enda ibuh disebut orang ke rumah Geraji nya empu, sida iya bekenang ke utai ke nyadi bangat muntang amat, nyamai amat. Raya ke nasib kitai begulai enggau unggal banda, igat banda pia deh ko. Manah amat nasib. Neh. Munsuh ngayung diri, pala ngayung diri ngagai kitai kitu. Peda deh, kitai tak narai rabut laban orang tu. Pia deh ko. Da mayuh sida tinggal laban kitai. Huh. Enti kitai tu ngayau ngagai menua sida kin, anchur rumah sida iya tu enti banda nyengau kitai. Pia deh ko. Sigi tembu retung rumah sida iya. Da deh nasib tu. Tu ari banda kitai ke bulih tu. Enti banda nya enda bira ke tanyu, nadai kitai ke nemu munsuh nya ke udah bisi semak ditu. Kitai ke tinduk sebelah ruai da pelaba ka aku sigi udah derejang orang nya. Pia deh ku sida. Amat, utai ku kita nya endang sigi amat magang nya, pia deh ku bala. Enti nadai banda nya nemu munsuh ke bisi datai. Ka ngalah ke rumah kitai. Kitai sigi mati magang ke ka kitai ke tinduk deruai. Dek meda pemayuh munsuh nya. Tak enda ibuh utai siko ulih mepat dua iko ari kitai tu. Mati meh kitai berapa iko kitai ke ba ruai meda pemayuh munsuh. Pia deh ko sida. Ha. Nyadi betuah amat meh kitai laban ke bisi banda. Pia deh ko. Banda kati ko enda betuah begulai enggau banda. Banda tu ukai nya orang sengapa. Kitai nemu kenu ko cherita ba orang ke madah cherita banda tu lusung banda nya ke ngemai nasib ngagai iya. Nyadi lusung ba tubuh banda nya, nya ukai lusung sengapa, ukai lusung ke penyakit. Lusung banda nya lusung beri bungai nuing. Nya aku empai ka aku ninga bungai nuing ka nulung orang tang meri orang lusung tang bisi kala ga aki ini suba ninga nyu nyebut cherita ke munyi nya. Tang ke baru diatu pemayuh pengingat tuai ke udah dinga aku empai bisi ku ninga bungai nuing nulung orang ngena lusung. Nyadi aki kitai banda tu suba ingat kita dikeji ke orang ketegal tudah ke lusung. Tang diatu iya dipuji orang nadai orang beruli ke lusung iya. Nyadi berengkah ari sida banda tu ke udah ngayau ngagai ka nurun ngayau tadi tang meh diau ba rumah geraji dia. Kenu ko cherita banda tu nyau dikerindu ke orang amat amat. Nyadi berengkah hari sehari nya mega lusung ba tubuh banda nyau majak gerai, nyau majak berinsul manah. Nemu kita lusung nya. Nyadi maya lusung banda nya ke nadai pengering banda kenu ko cherita bisi ku kurang mimit eh. Tang lebuh lusung nya ke datai balat, makin balat gi lusung banda nya, makin kering gi, makin tegal gi iya. Tang taja pia, lusung nya sigi enda gerai amat-amat. Maya ke nyau manah tinggal mimit aja, tang iya endang sigi agi bisi. Laban nya ke diberi Bungai Nuing ngagai iya. Nya. Nyadi banda sigi ngai telih. Kenu ko cherita tu suba, sagi agi. Lusung ba tubuh agi bisi, bekau iya pan agi bisi ba tubuh iya, iya sigi enda telih. Tang utai ke berubah, enti lusung nya nyu udah alus dipeda deh, semina tinggal bekau mimit, pengering banda ke bisi berubah. Nya, baka nya ko cherita tu. Nyadi ari pun nadai ku nemu tang aku nyu macha ke ujung kitu ditu aku meda iya. Pengering banda enti lusung nya nyu nadai. Pengering iya berubah mimit. Tang enda jauh berubah iya sigi tetap kering. Nya kenu ku cherita nyadi sida banda tu alu mulai naban kepala datai di rumah sida enda sigi gaga besambut ke utai ulih. Nyadi rita banda tu endang kulu kili ditemu orang kenu ku cherita. Nyadi endang baka selama sida iya nadai berunding ka ngayau agi. Kebuah nadai berunding ka ngayau laban. Semina nganti timpuh ke chukup endur sida iya ka ngiga munsuh ke ngerari kediri suba iya nya munsuh orang tuai rumah Selan nya. Orang ke senang sigi selalu bebuti enggau sida tuai rumah Selan kenu ku cherita endang sigi orang ke rumah jugo nya rumah Nayau rumah Mayau rumah Mayan enggau rumah Jau orang nya. Nyadi endang sigi munsuh sida banda suba ukai orang nya eh. Kenu ku cherita munsuh sida jenging pan lain tang meh nya bala sida rumah beragai enti kita ingat tuai rumah beragai tu nganti tuai rumah jugam kelia. Nya endang sigi orang ke bemunsuh enggau bala sida. Rumah Sirai suba nya sida Rumah Ganya suba nya. Tang munsuh bala sida Selan tu lain. Tang bela munsuh meh nya taja iya baka nya. Nyadi nama deh sida tu nadai ati runding ka ngayau kulu kili agi laban nganti timpuh ke datai endur bala ke ari Rumah Selan enggau Rumah Geraji ngemai ngiga munsuh ke lari suba. Iya ku. Nya endang sigi munsuh ka dikayau sida iya. Tang meh munsuh udah dulu datai, udah nya nyau lari. Nya keh ka dibai sida iya giga. Tang taja pia kenu ku cherita, bala rumah geraji nya pan empai bisi rita ke nyau menua tiga taun udah nya. Angka dikumbai sida iya ambih. Tang sida nemu suba bisi munsuh ke ngemai lari. Nyadi deleka kitai dulu. Bala sida Sirai serumah, bala sida Geraji, bala sida Selan serumah. Nyadi diatu kitai nyu pulai baru ngagai munsuh. Ingat kita bala sida Beragai sida Limei suba. Agi bisi bala orang nya ketinggal bala sida Layau urung Sengiang kedu ku cherita. Nyadi pia mega Mikai Selaki enggau enggau Mayan nya. Nyadi orang nya agi bisi nya. Orang tu tadi bisi meh ati ka ngalah ke rumah sida munsuh ngiga munsuh. Ngagai menua sida sirai kin. Tang munyi ku nya laban sida tu endang sigi udah nemu orang ke kering tegal ba menua kitai Iban iya ke semak enggau sida munsuh sida beragai tu suba iya nya banda. Nyadi sebaka ga runding sida tu kelai. Banda nya tadi laban gamal endang sigi selalu berubah pia deh ko. Enda nyamai dikelai tang kitai ngingat ke tubuh orang ke lusung. Enti kitai bisi meda tubuh orang lusung aaa nyadi kitai tau anang laban orang nya. Pia deh ko. Sema jako enti kita tepeda ke orang ke lusung gegaring iya ba tengah jalai. Tau lari meh kitai. Anang nguji ka ngutik-ngutik iya. Laban ingat ke banda. Pia. Sida tu bela nemu banda. Nyadi orang ke rumah jugo suba ninga rita aja. Ninga rita banda enda kala meda. Bala sida mayan tu suba tu rumah mayan. Enda kala meda kenu ko cherita. Nyadi pia mega bala sida. Ari rumah jauh suba enda kala meda, nya keterubah sida iya meda lebuh maya sida ke ngenatai kediri ngagai rumah sida geraji kia. Nya keterubah sida meda banda tu. Nyadi orang ke dipeda sida iya dulu suba salah jalai kenu ku sida iya, iya nya orang ke ba rumah jenging. Salah nya sain kumbai sida iya banda meda nya lusung. Nya nya utai dikelari sida sekali nikal kena ke banda amat amat sida lapa deh. Nyadi diatu kitai nyepulai ngagai bala sida Beragai. Beragai tu nganti tuai rumah Jugam suba, tuai rumah Jugam udah mati. Nyadi pia mega tuai rumah Kakap udah mati suba, tuai rumah Bayu udah mati, kengka bala nembiak sida tu begulai begempung ba siti rumah aja. Nyadi orang ke nyadi ketuai sida maya nya, nya ke Beragai nyadi ketuai sida iya. Nya nyadi tu ari tiga buah rumah tu suba deh. Nyadi orang ke rari laban nadai enggai takut ke mimit tubuh sida tu begempung lalu milih beragai nyadi ketuai. Nyadi kenu ku cherita sida tu tadi semampai enda jera orang tu. Taja pun sida takut ke banda tang banda aja deh ke takut ke. Munsuh ke bukai nadai sida tu entu takut deh pia deh ko. Laban munsuh bukai ulih mati, ka mati lebih agi bala baka ke enggau sida betunga enggau betemu ngelama tu. Tak nyamai sida munuh enti munsuh bukai. Tang banda nya orang deh kenangi. Tu nyudah berapa taun ke udah tu. Nya. Nyadi sida tu lalu baum mansang ngagai menua kitai Iban baru. Sida tu nemu dini endur menua banda sida iya sigi enggai nuju kia. Kenu ku cherita. Sida iya ingat banda nya lusung tang gamal banda enda dikingat sida iya. Nama deh sida tu alu mupuk bejalai nuju menua kitai Iban baru. Nyadi bejalai sida iya te enda berasai kenu cherita sida iya rembus ba penguda kitai Iban. Nyadi maya nya agi tengah hari sida nya tak datai ba langkau umai orang. Nyadi langkau umai nya sigi temu sida bisi orang dia laban bisi asap tak rembun rembun ba tengah laman langkau umai orang nya. Nyadi gaga amat sida iya. Sida iya lalu nyubok ti agi sepi orang nya. Pia deh ko. Enti nya tak mensia bukai. Siko tauka kedua iko sigi alu temu. Anang ngasuh nyerauh, anang ngasuh benama bemunyi. Laban enti nyerauh tauka bemunyi takut ke bala ke enggau bisi kini sebelah semak tu legi nyu bepadah dulu temu orang kitai. Nyadi niki legi lalu temu. Tang ingat utai ke dipesan aku pia ko tuai rumah beragai. Tuai rumah beragai nya sapa kitai ke dulu niki ngagai lengku umai anang tumbuh tan umuk. Enggai ke nya tak liat, takut ke nya tak banda, lusung iya dulu diperati. Pia deh ko Beragai, enti sema iya nya tak lusung, kitai anang kitu saleh menua. Pia deh ko Beragai ngajar bala sida iya. Nyadi nama deh laban bala ke biak-biak agi sida Bala sida layau urung enggau sengiang kenu ko cherita, orang nya lalu ngerumban niki ngagai langkau umai kia. Nyadi kenu ko cherita maya nya ba langkau umai aki kitai sain tu suba engka nya baru udah begiga ke utai sebelah babas nya nyau gerut gerut tudah ke gatal enti tadi deh lalu ngali kediri tudah tuai idup tudah tuai api. Ba tengah laman iya lalu gali agi gerut-gerut nya gali nya ngaru lusung tudah iya sapa nya. Nya aki kitai sain tu suba. Nyadi maya nya bini iya umba enda enggau siko iya aja kelangkau umai. Nyadi tudah iya nya tadi laban lusung ke nyau balat sebalat. Uji enti tanda ibuh ke tanah kitai, kitai ke lusung ke nya. Enda iya balat. Mata bisi semak tisi kulit mata nyu bisi lusung. Nya iya nadai entu meda orang begaru tadi kenu ko cherita. Nyu majak ke nutup mata gatal kulit mata nya deh. Nya nama deh iya ke begaru gerut gerut peda orang. Nyadi layau laban iya ke. Jampat gi meh sida layau sida urung sida sengiang. Dia meh sida tiga tadi bela niki. Takut ke munsuh mayuh meh nya kebuah nyu tiga niki sekali ngagai langkau umai nya. Sekali meh sida ke niki kia bisi ake kitai sain tu ngasai ke tangga nya langkau umai tak berenyang lebuh maya orang ke niki. Malik iya laban mata tudah ke agi ditutup garu kulit mata gatal enda entu meda. Iya lalu ngangau, Sapa kita nya ucho? Pia deh ko aki kitai sain nyumbah iya penuai aki kitai sain tu tadi. Nyadi nemu sida tiga nya orang ba langkau umai nya udah meda sida iya. Tang meh aki kitai sain maya ke ngangau ke nanya sida nya tadi maya ke nyapa iya lalu begerut begaru ke tubuh belakang berang macam mata menyet garu iya. Dia meh kenu ko cherita sida iya ke niki layau urung enggau jenging tadi meda orang nya tak begerut begaru. Terang amat deh peda laban hari ke siang. Tak balat enda lusung. Salah tu pia deh ko layau. Rari kitai pia deh. Nyadi sida ke lari tadi sangkuh endang sigi udah di samai udah di ka baka ke ka ditikau ke nya tadi ngagai orang nya. Tang meda utai nya tak lusung dikira sida iya bandar meh nya. Dia meh sida iya. Lalu engkechit ngelari kediri tadi sida tiga iya enda nengah tangga langkau umai lalu engkechit sida terjun te enda mukai mukai meh laban layau ke dulu tadi. Iya ngemai lari iya meh dulu lari nyadi urung enggau sengiang laban ke nitih ke iya lalu engkechit Angkat mesangkuh tudah sengiang lalu ngena urung ke betangkan enggau iya. Nya, Layau laban ke dulu engkechit udah nyau rari. Salah tu pia deh ko Layau. Lari kitai banda nya pia deh ko iya. Nya, ninga nyebut tak banda dia mekengka bala sida ke bisi ukai tak semina sida tiga tu aja. Bala ke bukai semua enggau lari magang nya. Tuai rumah beragai pan enggau sida lari meh. Enda berani ninga nyebut tak banda. Nya. Nyadi urung ke kena laban sangkuh sengiang nadai meh tinggal sangkuh sengiang ti ulih chabut iya tam siko tinggal lalu rebah dia kenu ko cherita. Nyadi sida enda bapai enda bindai madah ke utai nya lari. Mai bebai lari. Neh. Akai pia deh ko Beragai amat chai nasib kitai tu. Ko jako lari ke banda nemu nya banda ga menua tu. Nama kitai tu salah jalai. Pia deh ko. Nyadi kenu ko cherita sida iya lalu nikal ngagai endur bukai nya. Mindah ngagai endur bukai laban udah salah. Eh peda kita rengka utai tu. Sapa enda ngatur pengawa sida tu ke ka ngalah ke orang nya tau silap enda ngelala amat amat ni ke banda ni ke ukai. Tu bisi sigi bisi orang. Nyadi sida iya lari enda ibuh ke urung ke udah kena laban sangkuh tadi. Kenu ku cherita nya. Nyadi pengelari sida tu enda temu kini ke tunga. Empai sida tu ngiga rumah ke bukai deh. Temu ngelari ke empu dulu. Nyadi meda sida nya tak lari kenu ku cherita dia meh aki tuai sain tu suba deh ninga tak bisi munsuh. Iya perlu ngetu ngaru mata iya. Dia meh meda siko munsuh nyau udah garing-garing kena rusuk entum orang enggau sangkuh. Dia mia nya tadi lalu mumpung pala munsuh lalu mai pala munsuh nya pulai ke rumah sida iya. Kenu ku cherita. Nyadi datai iya da rumah enda jugau ake kitai sain tu. Taja pediri empu enda kering tang mudah bulih pala iya perlu manjung. Orang ke ba ruai nemu amat nyawa ake kitai sain tu. Ninga tak manjung. Apu nama utai ulih ake kita sain nya dinga kita nyuk kalau panjung nya deh. Uji peda ah angka nya bulih babi. Pia ku sida ke tuai gi. Enda baka nya bala nembiak lalu pansut. Kenu ku cherita. Nyadi tuai rumah jenging enda enda pansut. Anang biak da suah iya. Sekali meh aki kitai sain tu tak mayung baru. Iya mayung lalu ngangau ke bini iya Uma tadi. Nyadi pansut bini iya tadi meda utai ke dipanjung ke laki iya deh. Dia meh meda laki iya tak minching pala. Apu pia deh ku iya. Pama ga. Sain tu bulih pala amat enda nyadang sain tu tegal nya berantu sain tu. Pendiau ke nya lusung kurap kayap nya. Pia deka bini iya. Bini iya lalu berumban ngambi chapan kena nyambut pala ke dibai laki sain nya tadi. Nya orang bukai pen tekenyit meda utai ke ngenuai lusung kumung deh bulih pala. Apu. Sain pia deh ko sida iya. Dini medi bulih pala nya. Amat pama laban deh kediri aja bulih pala. Nama deh sigi nurun begiga pia. Pia deh ko sida nanya. Nadai nyadang deh tu ke beketo meda pendiau ke bekenya neh. Peda kita. Kediri iya aja kitai anang ga. Bulih pala betemu enggau munsuh rari kitai. Peda kita aki kita sain nya. Siko iya aja bulih meh pala. Enda patut munsuh siko aja kada enda bisi lari. Nadai kala orang ngayau tauka ngerampas kediri. Pia deh ko sida iya. Enti orang nya kediri orang ke sigi ditulung antu, orang ke sigi enda alah laban enda nemu mati. Tang nya mati laban aki kita sain. Amat pama. Aki kita sain tu pia deh ko. Nyadi sain tadi alu besai lu ba idung ninga orang muji iya. Enda iya beluli ke pia begaru pia iya lu ba idung sengo sengo depadah ke orang tegal kering. Nyadi udah nya sida iya duduk udah pala nya disambut nya baru sain becherita. Nyadi utai ke dicherita ke sain begitu ku iya. Nyadi orang ke nanya bekeni ku dek bulih munsuh. Ooh. Nya meh enti ukai orang ke ditulung antu enda bulih munsuh tu chok pia deh ku iya. Tang nasib aku tu enggai mati empai ka mati laban munsuh. Bisi tiga iko munsuh nya niki ngagai langkau umai aku. Pia deh ko iya. Nyadi sida ke niki ngagai langkau umai ku nya tadi ku jaku ka manam ka munuh ka numbuk aku enggau sangkuh. Tedeperak aku sida bela lari magang-magang. Eh, lari sida aku lalu nikau sangkuh aku ngagai siko tu. Nyadi dua iko enda ulih aku. Enti dua iko nya enda lari, dua iko nya aku tembu ke meh. Empai nemu aki kita sain tu sida iya. Em. Ne nya meh ini kita umba nya suba ka amat ke aku. Meda penegar enggau pengering aku. Empai lusung ke tu aku suba. Lusung tu nyu nyadi lebuh maya kami ke bumai suba tu. Laban lusung padi gatal miang padi. Nya metu enda nemu gerai iya meka gerai debai ini kita uma makai tunu burung tunu manuk ka dini nyeka gerai ne. Enda ke ku ulih bepenti ke nya enti iya ngemai makai agi kumbai enggai makai utai tunu iya. Pia deh ku ake kitai sain tang peda kita orang ke lusung baka aku tu em tau enda deka arap. Enda malu kitai bisi lusung baka tu em kurang lebih baka. Angat angat banda ga aku tu. Angat banda ketegal nya lusung mene pia ku kita. Pia deh ku iya. Nyo amat sida tu nemu rita banda magang. Banda ke lusung kurap suba temu sida iya. Tegal banda suba nyadi ngan banda nya lusung meri bungai nuing lebuh bisi bisi lebuh nadai nadai. Tang aki kitai sain tu semampai bisi belama nya gerut gerut laban lusung nya. Ni ka empa ke tunu manuk empa ke tunu burung. Ngai utai lusung nya empa ku nya. Uji tepudok ngubah engkudu nang ka saya. Uji unsut ngubah engkudu lusung. Enda lama iya gerai nemu kita buah engkudu nyadi orang kemaya hari tu nya tau ke ubat buah engkudu. Nyadi orang kelia enti udok kaka enti unsut nya amat kai kaing udok nya ngetat ka pedih. Laban buah engkudu nya pedik deh. Neh nama ake kitai sain enda nemu ngubat nya ngena buah engkudu. Palu ketubai unsut ngetubai. Enti bisi kuman mati mih ne pia ke ta. Ya. Nyadi enda ake kitai sain suba enda ngaga utai baka nya. Engka nadai orang ngajar lagi kini enti baka diatu amat dasuh ku kusuk enggau tubai jera iya. Nyadi kenu ku cherita udah meh ake kitai sain nya becherita ke utai ke baka nya tadi dia meh bala sida serumah nya dia. Iss. Kada anak munsuh nya lari dikumbai orang banda kini iya nya. Pia ga ku sida iya. Ukai tak lari ke iya. Laban meda iya nya lusung. Ukai enda banda temu orang lusung banda nya. Iya kadang-kadang orang meda orang ke sama lusung nemu saru ah. Kumbai banda magang-magang. Tak lari orang. Pia deh ko sida serumah nya. Nya utai disangka sida iya. Tang utai ke disangka sida nya endang sigi amat bekenya ke batang iya. Ukai lari ke sain ketegal iya ke kering dipeda ukai pia. Lari kumbai sida iya banda saro meda orang ke lusung laban dipesan tuai rumah Baragai tadi enti tepeda ke orang lusung ka garing-garing ba tengah jalai anang menumbuk iya sigi temu enda telih enda pedih. Pia deh ko pesan ne nya kebuah sida tadi enda bapai enda bindai ngelari kediri kenu ko cherita. Nyadi sida ke lari tadi lumpai temu kini tunga menua ka tuju agi kesal ati sebelah kampung agi ga tusah ka ati ngagai urung iya ke udah mati laban sangkuh sengiang nya tadi nya. Nyadi kenu ko cherita sida iya enda nikal ngambi bangkai tudah urung nya laban takut enggai ke banda nya ku sida iya. Tak ngagai sida iya. Nasib banda nya enda ngagai sida iya. Pia deh ko nya dini ka ngagai deh. Orang ke enda dapat enta deh. Nyadi sida iya majak ngelari ke empu sebelah kampung. Jam kitai pan majak memadah kitai umas menda ka tu. Ila nampung baru pia deh ko jam tu ke bejaku enggau aku amat enda neh. Nyadi peninga cherita banda ba tusun ke 17 deleka ka aku naka tu rindu aku ninga ba tusun tu deh. Aku ngasai ke aku nusi pan rindu. Nyadi tusun ke 18 aku pegila terus terang madah kita nibuh nganti kita pegila au. Aaa pegila aku enda ulih datai mah ke pagi enda nemu mah ke lemai sampai lemai pelaba aku laban mayuh enda pengawa ka dadu aku pegila laban terubah ke dikangau ku orang bai orang meda. Pengawa dulu. Nyadi taja pia aku meri selamat gerai arap kita mujur dalam semua pengawa Tuhan merekat kitai semua. Nya ajar aku terima kasih peninga.